Karap teubiet. Padahai peue karap teubiet? Azan ka payah ubit-ubit. Bék na lé ureuëng pakat seumayang. Nyan pat-pat gampông nyang ka hana lé azan, nyan ka dikuasai lé aura. Nyan itu tacok keu hikmah. Karena nyang geupeugah nyang tukang poh kah Isa. Isa nyan tanda Isa, ureuëng yue seumayang kah. Meunyo hana azan lé, pat geuteupeue lé ureuëng ka trok watée seumayang. Na azan ureuëng han geuseumayang. Pulang hana azan, hana soe teupeue, ngon paih aju. Lam donya nyoe mandum na seumalau. Lam donya nyoe mandum na lawan yang bisa mengalahkan dia. Hebat that geutanyoe, na ureuëng nyang peutalo geutanyoe. Hayeue that geutanyoe, na makhluk laén nyang hana teusoe lé geutanyoe nyang bisa peutalo geutanyoe. Meudajia pih na ureuëng peutalo. Padahai keukuatan dajia hana soe peutalo jih. Sampai geukheun lé Jibril, "Tidak ada satu makhluk pun yang bisa membunuhmu kecuali satu." Siapa? Utusan Allah. Siapa dia? Isa ibnu Maryam. Nyang tahu Isa ibnu Maryam nyan? Pat gampông jih? Soe jih? Dia itu adalah Rasul Allah yang khusus diutuskan pertama untuk membunuhmu dan membenarkan manusia yang telah engkau sesatkan pada jalan itu. Pat kuturi ma ilong jih? Geujaweueb lé Jibril, "Orang yang menanyakan salat padamu, dialah Isa yang sebenarnya." Ih, dajia. Nyang karap teubiet. Padahai peue karap teubiet? Azan ka payah ubit-ubit. Bék na lé ureuëng pakat seumayang. Nyan pat-pat gampông nyang ka hana lé azan, nyan ka dikuasai lé aura. Nyan itu tacok keu hikmah. Karena nyang geupeugah nyang tukang poh kah Isa. Isa nyan tanda Isa, ureuëng yue seumayang kah. Meunyo hana azan lé, pat geuteupeue lé ureuëng ka trok watée seumayang. Na azan ureuëng han geuseumayang. Pulang hana azan, hana soe teupeue, ngon paih aju. Karu lah, macam lah, peraturan nam tanoh pih. Nyoe uroe nyoe peraturan nyoe teukeudi sumi raya-raya, karu. Mi awak gas Honda raya-raya nyan hana peue-peue. Ha, donya ka pungo. Ha. Makanya utusan-utusan lagée meunan nyan hana teudeungoe peugah. Nyan cobaan bagi geutanyoe. Berarti nyoe bék lé tamayeue. Hana peue tampép-pép, han seuleusai. Jak teumeunak bak Facebook. Mampu lé. Ha, peugah haba nyoe, peugah haba jih, kheun meunoe, kheun meudeh. Kon nyan masalah. Tanyoe woe bak dasar, kheun nek teubeurôh jih, hai nyak, meunyoe patah luwa meulasa, ka ikat ngon awé lilin. Ata nyang kana beugét ka papa, susah keu singoh bak ka mita laén. Kah bék ka peugét droe keu aneuk eumpah eumpéh, nyang laén gohlom na, nyang kana ka kapeuhabéh. Bék ka peugah, bék ka peugét droe keu aneuk manyak rabu tu. Peugah haba sikunca tabu, harta indatu ka rumpok peugala. Nyan naseuhat ureuëng tuha baroe jih. Nyang geupeugah haba lagée nyan beugét. Kalau memang agama sudah tidak berjalan dalam kehidupan masyarakat, yang salah bukan meunasah. Kon seumeujid nyang peureulée ubah. Tapi peue cit, ilmu yang sudah mulai menghilang di dalam jiwanya. Bermasalah. Beurangkaban jeuet kong tiga kaphé. Beurangkaban jeuet hayeue kaphé. Han hayeue kaphé nyan. Bak ureuëng nyang memang sangat percaya dengan ketuhanan. Beuhe geuh nyan. Meunyoe teukeudi bahasa laén, kasatria geutanyoe. Kita jiwa pejuang. Agam tanyoe geupeulahé lé ma teuh. Islam tanyoe geupeulahé lé ma teuh. Oh, ureuëng inong, adak ureuëng inong gobnyan meuiman. Islam gobnyan mak geuh. Kon sidroe ureuëng inong nyang memperjuangkan Islam. Banyak. Ha. Ah, tanyoe uroe nyoe, tanyoe harus paham. Kenapa hari ini sudah ada kejadian-kejadian lagée nyang tadeungoe-deungoe lé geutanyoe lam dua uroe nyoe? Begitu jauhnya, begitu jauh sudah pemahaman orang Islam dengan Islam. Maka na berani. Beuinoe contoh, pancuri neuk tamong lam saboh rumoh. Ijeuet tamong meunyoe teungoh cot uroe. Na pancuri tamong dalam rumoh gob teungoh cot uroe, nyan na cuak di dalam. Nyan hana awak dalam hase tamong. Dan geutanyoe bék langsong tacok keusimpulan nyang sinis. Cingieng lé. Lagée ureuëng geutéh geutanyoe na. Geutéh. Peugah meunoe, geupeugah meudeh, geuneuk ngieng tanyoe pakiban. Maka semua itu ada kadang-kadang. Ini bukan pembelaan. Yang jelas, ata nyang lagée nyan salah. Tapi setelah kesalahan, ada nilai hikmah yang lain. Nyang keujeuet idajeue, ijih óh watée itamong phon, watée dajeue keuneuk itamong, sang, alamat nyoe sang, sabab hana meutuléh. Mai tanyoe kana hak dek peugah beu, nyoe salah han treuk. Na gurée laén nyang peutupat. Dum gurée-gurée tanyoe. Dajeue iteubiet daripada donya nyoe, iteubiet daripada persembunyian untuk ijak keunoe, jih nyang dihalang ureuëng bék geuseumayang. Dan dipeugadôh alamat seumayang. Trok bak tingkat watée dajeue iteubiet mata uroe juga tidak berjalan sebagaimana biasa. Iteubiet dajeue, beungoh nyoe iteubiet dajeue, mata uroe teutap iteubiet. Nyang na beda bak donya, hari pertama Dajjal berkeliaran dalam dunia, matahari hanya pada di, bukan tetap di tempatnya. Hana ilop-lop mata uroe sidroe. Nyan ban dahsyat pengaruh dajeue. Mata uroe idong. Geukeuheundak lé Allah Taala dong, dong kah teuh. Ngata eu putra ipeubuet. Iwek-wek dajeue mantong boh nyan. Ijak ho nyang ijak trok. Nyang bék tapike u leubeh han trok i. Trok i. Ha. Kiban cara ijak jih? Ijak lagée biasa. Nyan itamong ilée ipeusapat ureuëng, dipeungaruh ureuëng macam-macam. Allah Taala pi geupeubiyeu, geupeulurong. Geupeukhong macam dum hana ié, ka meunoe ka meudeh. Beudôh dajeue lakée, ipeukhôi itunyok bak awan. Iji na sihé keukuatan besar sajan nyoe. Tageujok lé Allah Taala, fasilitas geubri lé Allah Taala, dilawan Allah Taala. Ureuëng nyang geubri fasilitas lé Allah Taala, beurangkapeue geubri fasilitas keulebihan, tapi kita meulawan Allah, nyan bacut taho ngon dajeue. Nyan perbandingan. Maka Isa lah nyang membunuh Isa, nyang membunuh Dajjal. Maka awak teuka ureuëng hai tem seumayang lé nyoe sama dengan dajeue ka meutamah tau. Teutangieng ureuëng nyoe ramé awak hana seumayang ngon seumayang. Dan ureuëng ka seumayang pih, ladôm ka seumayang-seumayang nyoe keudroe. Nyoe persoalan kenapa? Lom lasah ka patah, salah ikat. Meunyoe patah lhue, makna patah lhue nyoe kan, pondomen ka hilang. Ad-dinu asasun, agama pondasi hana jeulaih lé. Pondasi agama, pondasi agama ileumé. Bil ilmi hayatul Islam, nyata nyoe gada-gada aju. Maka runtuhlah semuanya. Olehnya, as-salatu imaduddin. Meunyoe ka hana lé tiang, pondasi ka patah. Ileumé tan. Seumayang ya bayar. Hai na ka patah pondasi tamé hoi jak. Ubong hana tanyong lé ngu. Ha, meunyoe na ureuëng di dalam, meutimpan hana saboh beudôh. Maka nyoe tanyoe mesti bergerak. Bacut-bacut. Ha, takeumbangkan, bék tapeuseulamat droe teuh. Kadang-kadang göt geutanyoe ngon ta-usaha untuk göt ureuëng laén. Tanyoe hana göt teuh. Tapi bak tapeugöt-peugöt gob, dudoe göt droe-droe teuh. Tanyoe keubeue tak beuet. Tapi bék hana, bak hana mo. Ha, tamé ureuëng, hai ka intat droe kuta. Ho, kuna beuet. Ka intat. Teuka trok bak teumpat beuet. Ha, ka beuet. Hai buang ka ié beuet ka, kan ka ikah ju. Dong keunan sipala beuet pala intat-intat. Dudoe tanyoe-tanyoe ka payah ta-ié beuet. Kon gara-gara malée teuh jih, Allah Taala menilai keikhlasan nyang na bak geutanyoe. Ha. Oh, ka lheueh tapeugöt beuet tanyoe, hana malém tanyoe, malém aneuk dan treuk. Karena Allah Taala han geupeusia-sia tanyoe. Ha, semoga tanyan bisa. إن الله وملائكته يصلون.